Wel, croeso nôl ato ni I gylch y Gwartheg ar gyfer cystadlu i'r Gwartheg Godro ac I ni wedi symud o'r Brown Swiss nawr draw at yr Ayrshires a dwi'n cael cwmni da o hyd fan hyn yn gylch y Gwartheg. Cheryl Thomas a Phil Reid gyda fi o hyd wrth gwrs. Cheryl, y Gwartheg Ayrshire mae nawr I ni yn y dosbarth 728 I heffrod llw cynta te, ynddo fe, sydd wedi ffoi lawr am y tro cynta. Tair buwch neu heffer gyda ni fan hyn. Beth am y tair sydd o'n blaenau ni? Odyn, maen nhw'n dair da wedyn ni. Maen nhw'n ganmol I ddod mas yn y gres yma, ynddo fe. Mae'n tipyn o gamp I cael y llath arno nhw o dan y tywydd twy yma, ond na, maen nhw'n edrych yn special yma. Un nodyn I bobl adre, 43 yw'r rhif ar cefn y ferch sydd yn arwen yr heffer yma, ond mae'r rhif yna'n anghywir. Maen nhw wedi gweithio mai 39 dyle'r rhif yna fod. Ond yma I edrych ar y fywch I wrth gwrs Phil, a bryd wyt ti'n nabod wrth gwrs fel cefn dy law, ti arfer cadw wrth gwrs Ayrshires fyna ar fferm Sioe Gader, ger Aberteifi, dwch chi? Fi'n ffebrau am y bryd trenu dim ond tair sy'n yma, ond mae'r safon yn dychryn, dim ond. A peth arall mae eisiau fi weid I boes y da godro yma, maen nhw dan straen y pris y llath maen nhw'n cael. Mae'n wrthus, dim ond. A pris y diesel a'r fertiliser. Mae rhai o'r boes yma, 17 ceiniog y litr maen nhw'n cael am llath. Mae'n wrthus. A rai gorau yn y 30 maen nhw'n cael. Mae eisiau I bobl I sylweddoli, heb y fyw chodro, sy'n y dad yn ni, sy'n y lloyd yn ni, I magu fel da stor I ni brynu I dwau. Mae'r fyw chodro yn cadw peil o swyddi. Ydy. A maen nhw dan straen, so fe'n ei sens pan mae dŵr yn rydach a dath. Cytuno. Sy'n mynd diwydiant arall yn neud cynnyrch a ddim yn gwybod beth maen nhw'n cael am y cynnyrch ar y diwedd. Na. Achos mae'r raw materials yn costi siw gwmynt. Ond mae popeth mas o... Ti'n gwybod un an, ti'n bod godro, fi bod godro, ddoi ni wedi mas o lath. A peth gorau ni wedi wneud, Chos dim air... Dwi ddim yn hawdd. A bob ffarmwr godro, pan mae'n codi'n bore, mae'n gwybod mae'n colli arian. Ydy. Mae'n warthus. Ydy, mae'n gywilyddus. Ydy. Crwt ifanc sydd gyda ni'n beirniadu'r Ayrshires eleni, Jake Sayer o Cumbria. Wedi symud lant I Cumbria yma, Jake, yn cadw Gwartheg Ayrshire, hwnna yn Cumbria. A mae wedi bod yn slic iawn yn ei waith heddi, yn dweud boes. Dwi ddim di wylio bowan, dim yw e? O na, fi wedi beirniadu pan mae'r, fel y clasyn o'r tair, ti'n bigo straight away, mae jyst yn... Wyt ti'n gweld un syth pan mae'n dod mewn? Unwaith ti'n dechrau meddylu, odi hon gystil y llall, wedyn ti'n ei mes. Mae rhaid ti straight away, bang, bang, bang. Pam est ti ffilte am yr Ayrshires? Beth yw'r rhynweddau'r bryd nath ddenu di ati nhw pan o ti fyna'n godro? Ti'n mwyn gwybod y wir? Cash. Na, o'n i lwcus gys I brynu hyrd gyfan lawr gwylo sy'n benfro. A o'n I moyn fywch I bori. A mae un be byty'r Ayrshire, mae tra dadau. Os e? Sgwd tradau. Fywch sy'n para? Odi, a maen nhw'n gweud trad dîl galed. Mae yn galed, car yn galed ei. A mae fywch sy'n lwco mas I bori, glaw, whatever, mae mas. Felly cymryd bach o dywydd hefyd? A sy'n eisiau gormod o'r ffwtrymer wedyn? Na, wedi. A dim ni, pan mae tradau, mae'n lle cerdded. A mae'n lle cerdded I bori. Wel, tipyn o ffordd I fynd, felly edrychwn ni mlaen I weld le mae'r garden goch te yn mynd yn y dosbarth yma, yn osbarth 728. Dewch nôl ato ni yn y man. Mae'r garden goch ar y ffordd fan hyn yn osbarth 728 yn adran yr Ayrshires. A Phil Reid, Sioe Gader, Aberteifi gyda fi o hyd, a hefyd a Cheryl Thomas o gynt o fferm Gelli Gatrog. Ond erbyn hyn yn byw yn fferm Pwyll, beth oedd eto? Pen Llwyn Ior. Pen Llwyn Ior. O'n i'n moyn gweud Pwyll Llan Ior, ond Pen Llwyn Ior. Enw da. Ac i ni wedi bod yn gwylio
y beirniad wrth i fan hyn nawr, sef Jake Sioe o Cymru. A wedi mynd am y fuwch sydd... Wel, rhif 39 sydd fod ar y cefn, dim 43. Rhif 39 fuwch gellu garedig Hail Judy yw enw'r heffer yma sydd wedi mynd ar garden goch. Siarad beth amdani? Odi, fi licio ddiw, wedys sydd o ffil hwnna, o'n i'n dod i'n gynta, achos wedys ffil, ddim fi'n gwybod ni. Ond mae'n correct iawn, chwod, dwi'n mynd aros yn spesio fyna nawr, yn ymwneud i'n cerdded, chwod, dros y tailhead setting yn fflata, a cader ôl llydan neistau. Chi moyn bod y gader yn llydan yn y fe, cael dara'r llath na i gyd yn y fe. Cos mae rhain wrth gwrs yn wartheg ifenc yn dyn nhw wedi lloi lawr am y tro cyntaf, mae rhain yn dyfe ffil, felly mae angen buwch sy'n mynd i bara wrth gwrs yn dyfe. Ti'n gweld wrth y tair ma nawr, twod, maen nhw'n eitha correct, yn nhw? Odyn, ma nhw. Ydych fel ma hwnna sefyll nawr, twod, ma hwnna mynd i bara. Odi. So'n fawr, ond mae'n correct iawn. Odi. Da ia wir. Odi, na, neis. Tair yn y dosbarth, ond y dosbarth cystadleuol iawn. O, yn bendant. Ac edrychwn ni ymlaen te nawr, ewn ni draw at yr Holsteins a'r jerseys ac y gwartheg burgorn hefyd yn y man, achos mae yna gystadlu'n digwydd yma ym mhob man, felly da chi, peidiwch mynd rhy bell.